إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou koumanse an premie, ser frer, ser. Nou get seki Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou pou tande dan namaz Isha. Me selman pou azordi, kan nou pe dir nou pe get li, se atraver dua ki sirtou dan deziem rakat imam finn amene, pou nou retourn sa dua la, inshallah, lor size ki avek nou. Imam, si nou get li, alhamdulillah, zordi, dan premie rakat, li finn lir soura 17, soura Al-Isra, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe koz konsernan paran, e mem dan deziem rakat, li amenn soura 46, ayat 15, kot pe koz konsernan paran. Me selman anmemtan ki Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor paran, li amenn enn de bann dua, bann invokasion ki rekomann nou pou fer. Kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي. Ziska ki li finn atenn laz de 40 an, dimoun la dir, O mo Rab, met dan mwa, أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي. Bann faver ki to'nn fer lor mwa, met dan mwa pou mo remersie twa. E bann faver ki to'nn fer lor mo de paran. Answit, kontigne, li dir, وأن أعمل صالحا ترضاه. Fer mwa fer bann bonn aksion ki to satisfe avek li. وأصلح لي في ذريتي. E amelior mo desandan. Kat kiksoz inn demande la. Enn, pou mo remersie bann faver ki to'nn fer lor mwa. Deziem, bann faver ki to'nn fer lor mo paran. Trwaziem, pou mo fer bann bonn aksion ki to satisfe avek li. E katriem, pou to amelior mo desandan. Alhamdulillah, kelke semenn de sela, nou ti pas lor sa dua la. Kan nou get bann bonn aksion isi, se kwa? Kifer finn amenn 40 an? Parski kouma nou dir, ena dimoun dir, kouma ariv 40 an, ariv laz de lasazes. Anfet, sa pena okenn prev lor la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, wi, finn gagn lapremier revelasion a set az la, me selman lasazes, li vinn depi enn personn, kan li ena lakonesans, kan li ena lapasians, as-sabr, avek kan li ena al-hilm. Vedir li kapav revandike, li kapav pran, kouma nou dir, enn revann, me selman li donn sans. Kan enn dimoun finn zwenn sa trwa kiksoz la, li finn atenn lasazes. Li ena lakonesans, li ena as-sabr, pasians e perseverans, answit li ena al-hilm, vedir li pa vanze. A set az la, mazorite personn, zot trouv zot vinn dan enn balans. Enn kote zot ena zot mama, papa, e lot kote zot ena zot zanfan. Dan lakel kote zot pou panse? Sa sousi la, se pa enn kiksoz kontanporin sa, aster ki sa inn vini, vreman enn kastet sa, parfwa, mwa pe kone, mwa get papa, zanfan. Allah subhanahu wa ta'ala limem, dan ayat Quran, dan soura 4, soura Nisa, ayat 11, kan li pe koz konsernan leritaz, limem li dir nou, آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيكم أقرب لكم نفعا. آباؤكم, zot bann papa. وأبناؤكم, zot bann zanfan. Zot pa pou kone kisannla pou pli profit zot. Allah subhanahu wa ta'ala limem li dir nou sa. Zot pa pou kone kisannla ki pou pli profit zot. Kot sa li amenn sa? Dan leritaz. Kifer? Parski isi dan leritaz, li vinn dan enn fason ki nou ena tandans, nou ena lapersepsion, kan mo'nn mor, mo zanfan. Kouma enn kikenn mor, ki li'nn kite pou so bann zanfan? Be si so mama, papa ankor vivan, eski nou kone ki mama, papa la osi rant dan leritaz? Kan enn dimoun mor, parmi bann persepsion ki ena de nos jours, ki li'nn kite pou so bann zanfan? Nou zis desann nou. Ki ofet, si sa dimoun ki'nn desede la, li ena enn mama, enn papa ki ankor vivan, sa de la osi rant dan so leritaz. Mama la pou ena enn par, swa enn trwaziem, swa enn tier, swa enn siziem de so dibien. So zanfan ki'nn mor la. Nou, nou pe get mo papa, mo mama ki'nn mor. Me li, se so zanfan ki'nn mor. E mem enn papa rant dan leritaz. Donk, se pou sa Allah subhanahu wa ta'ala amenn nou a reflesir lor la. Isi, sa dua la, li vinn antan ki sa dimoun la, kan li trouv li dan enn sitiasion koumsa, li fer sa dua la, afin ki Allah subhanahu wa ta'ala fasilit li ver sitiasion anver so bann zanfan ek so paran. Me selman sa mem dua, kan nou get dan soura ki nou pe vini konsernan listwar de Suleyman alayhis salam, soura 27, soura Naml, kan nou ariv ayat 19, nou trouv Suleyman alayhis salam, li finn fer mem dua. Ki dua Suleyman alayhis salam fer? Dan soura 27, ayat 19, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "فتبسم ضاحكا من قولها." Li fer enn sourir, li riye depi so parol. وقال, e li dir, "رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي." Mem parol. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala ansegn nou pou dir dan soura Al-Ahqaf, Suleyman alayhis salam inn dir sa. O Allah, met dan mwa pou mo remersie twa bann faver ki to'nn fer lor mwa. وعلى والدي, li osi dir parey. E lor mo de paran. وأن أعمل صالحا ترضاه. Parey, tou le trwa parey. E mo fer bann bonn aksion pou to satisfe avek. Zis lor katriem la, li dir, "وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين." E fer mwa par to pitie vinn parmi to bann bon serviter. Parey kouma Allah subhanahu wa ta'ala ansegn nou dan soura 46, soura Al-Ahqaf, Suleyman alayhis salam inn fer sa dua la. O Allah, met dan mwa pou mo remersie twa pou faver ki to'nn fer lor mwa, lor mo de paran. Mo fer bann bonn aksion ki to satisfe. E fer mwa rant par to pitie dan to bann bon serviter. Reget sa dua la kot vini aster. Sa dua la, ser frer, ser, li vinn le moman ki Suleyman alayhis salam pe marse, li'nn tann sef parmi bann fourmi dir avek bann fourmi, "يا أيتها النمل", o bann fourmi, rant dan zot lakaz, atansion ki Suleyman avek so larme kraz zot, "وهم لا يشعرون", zot pa santi nanye. Suleyman alayhis salam tann sa parol la. Kouma li'nn kone ki pe koz li? Parski inn sit so nom. Letan li get anba, ki li trouve? Li trouv fourmi. Li riye. Li riye kifer? Li riye parski Suleyman alayhis salam, enn, "وورث سليمان داود." Suleyman alayhis salam inn erit depi Daoud alayhis salam. Ki li'nn erit depi so papa? Enn, laprofesi. Li vinn enn profet. Deziem, le rwayom, li vinn enn lerwa. Trwaziem, al-hukm, li vinn enn ziz. Get sa trwa kiksoz la. Ki li marke la? Ankor, Allah subhanahu wa ta'ala donn li, kan li fer tasbih, kouma so papa, bann montagn, bann zwazo fer tasbih Allah ansam ar li. Li, Suleyman alayhis salam, Allah subhanahu wa ta'ala met sou so kontrol bann djinn, divan. Tousala vinn sou so kontrol. Malgre ki li deza enn profet, li deza enn lerwa, li deza enn ziz. Ki li manke? Donn li tousala. Malgre li ena tousala, Suleyman alayhis salam, ena enn kiksoz ki Allah inn donn li, li pa ankor kone ziska sa zour la. Ki kiksoz sa? Se ki li tann e li konpran langaz fourmi. Subhanallah. Get ki Allah inn donn li. Malgre li ena tousala, limem li pa ankor kone, parski li tann zot la. Li kone pe koz konsernan li. Kone, tou bann sourir, li baz lor sitiasion. Parfwa nou va dir ki sa li pe rizonn. Me parfwa, sitan enn kiksoz, ou'nn emerveye, ou'nn kontan. Kouma nou dir, ou gagn pa krwar. Ou riye, ou mem, ki mo pou dir la? Mo pa ti atann mo gagn sa. Sa se reaksion la. Me toutswit ki li dir, "Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya." O Allah, met dan mwa pou mo remersie twa faver ki to'nn fer lor mwa. Ki faver? Be, get tou sa ki li'nn gagne la, lor plato la. Li'nn gagn tou sa kiksoz la. Wa ala walidayya. Parski li kone li, Suleyman alayhis salam, Allah subhanahu wa ta'ala pa ti swazir sa de la pou vinn so paran. Ki ti pou ariv li? Li pa ti pou fer nanye. Li ti pou aksepte. Allah inn swazir li pou pran nesans dan enn lot lakaz. Non. Be tou sa ki to'nn gagne la depi to paran, e to paran inn gagn sa depi kot sa? Depi Allah. Ou dire li pa les li anporte. Be, ale, mo papa inn gagn sa depi mo dada. Non, non, non. Allah so faver sa. Wa an a'mala salihan tardahu. O Allah, fer mwa fer bann bon aksion ki to satisfe. Me antan ki enn profet, to fer bon aksion, twa? E tou bon aksion, Allah kontan. Me isi dan so dwa ki li pe presize, kone kan ou gagn enn faver Allah, ou servi li dan lobeisans Allah. Nou pran enn exanp. Demin, Allah subhanahu wa ta'ala fer faver lor ou, ou vinn enn dokter, ou vinn enn doktores. Demin, Allah fer faver lor ou, ou vinn enn kontab. Ou dire letan mo'nn vinn kontab, alhamdulillah, mo'nn fini vinn mo chartered. Enn zour, mo zwenn komite masjid, mo dir trezorie, mo pa pou rant dan detay, me selman, kouma mo'nn fini, amene mo prepar kont la pou ou. Ou kone, mwa si mo anvi ed, mo pa pou rant dan komite, non, rien. Me selman li amenn kont la, mo fini prepar li pou ou. Li servi sa faver ki Allah inn donn li, lor nivo ki li'nn vini, li servi sa pou masjid. Ou kone letan li'nn vinn enn dokter, li'nn vinn enn doktores, li dir limem, kan bann dimoun vinn kot li, ou dire li pa fixe pri. Lor dimoun la, pa fer, gete sa ki ou ena. Ah, ou dan sa sitiasion la. Li kone li, parski sa bout la, mo pe anvi servi sa, parski Allah ki'nn fer mwa vinn koumsa. Pa par mwa ki mo'nn vinn koumsa. Mo pa pou servi twa pou mo tir kapital ki mo'nn aprann. Mo pa pou servi twa pou fer sa. Si pou retourne, Allah pou retourn mwa li. Me selman mo anvi servi sa ki faver ki Allah inn fer lor mwa, mo servi li. Sa ki li dir, wa an a'mala salihan tardah. Mo fer bann bon aksion ki to satisfe. Demin, kouma nou dir, bisiklet nwar nou pa ti ena lontan. Si ena enn bisiklet nwar dan lakour, nou bizin vey nou tour pou nou resi fer enn letour lor la. La osi, bizin fini fer bon depi samdi gramatin la, pou gagn sa dimans tanto pou al fer enn letour. Si gagn rapor fos-fos lor ou, fini la, atann enn semenn aster. Be azordi ou ena enn loto. Azordi ou ena enn loto. Be kouma inn ariv bann lokazion, sipa zour Eid, masjid, bann la bizin pran nat, al kit lor an plin er. Kone, mo transpor disponib la, apre sa, met li dan mo loto, mo va kit li pou zot. Kone, sa faver ki Allah inn fer lor nou la, nou met li dan zot disponibilite. Sa ki li vini. Me dan tou sa la, ser frer, ser, kone enn Suleyman alayhis salam, li'nn dir enn parol, antan ki enn profet. Konbien parol ou panse linn fer? Linn dir. Konbien bon parol linn dir? Me pou linn dir enn parol ki Allah subhanahu wa ta'ala anrezistre li dan Koran, pou res li ziska zour Qiyama, ki valer sa parol la bizin ena alor? Ou kone ki li dir? "Wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin." Wa adkhilni. Li pa servi verb la lor premie group, dakhala yadkhulu. Adkhilni, li sanz group verb la, parski li fer, fer mwa rantre, parski par mwa, mo pa kapav rantre. Fer mwa rantre. Jalasa se asize. Ajlasa se mo fer li asize. Mo pran mo lame, mo poz lor so, asize, inn dir twa. Sa ajlasa. Li pa dir dakhala wa adkhilni, fer mwa rantre. Vedir li rekonet par li, li pa kapav rantre, wi, non. Bi rahmatika, par to pitie. O Souleman, se kwa pitie alor? Se kwa sa, feeling pitie, santiman pitie? Se kan ou dire ou'nn gete, ou kone li pa merit. Ale, mo'nn sagrin twa. Li enn profet la, hein? O Allah, par to pitie, dan ki to fer mwa rantre? Fi ibadika salihin. Kan enn profet, Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir li, parmi bann kiksoz, ser frer ser, se ki limem pe bizin ador Allah pli bien dan sa basti la, dan sa landrwa la, dan sa lepok la. La, li vinn enn profet. Apart ki limem ena, bizin ena plis konesans, apart ki li bizin sort dan enn fami nob, bann kriter ki vini sa. Ladan, limem bizin pe ador Allah pli bien ki zot tou. La, li vinn enn profet. Definitivman, si dan so mem lepok ena enn lot profet, pou bizin ena sa de la ki fer enn distinksion la. Donk, lefe ki sa se so papa, so papa pou lao li. Deziem, kisannla? Dan sa lepok la, bann bon serviter Allah, kisannla alor? E li ankor pe demann Allah pou li fer li vinn ladan. Ou dir, li ankor pe santi li, mo pa enn ki merit sa la. O Souleman, twa. Twa, to pe fer sa dua la. Be mwa kot mo ete alor? Be mwa kot mo ete? Kone sa mo ki dir ibadallahi salihin, bann bon serviter Allah. Fasil pou nou dir li. Me selman kan enn dimoun, Allah subhanahu wa ta'ala vreman inn swazir li pou li rant dan sa kategori la. Ou kone ki li gagne, o minimem ki li gagne? Ki li gagne? Li gagn salam, lape, depi tou dimoun ki fer namaz lor sa later la. Dan Attahiyat ki nou lir. Assalamu ala ibadillah salihin. Imazinn ou si tou dimoun ki pe fer namaz lor later pe bizin anvway lape lor sa kalite dimoun la, ki daraja li ete alor? Ki daraja li ete? Se pou sa nou pou trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala, sirtou dan Sourah Saffat, kan li pou koz konsernan so bann profet, kan li pou amenn sirtou lor Ibrahim alayhis salam, li amenn sa kalite la, bann salih, bann salihin. Parski se enn mo ki fasil pou nou dir li, pou nou pronons li, pou nou tann li, pou nou ekrir li. Me selman pou enn dimoun resi rant dan sa kategori la, li rant dan katriem kategori ki toulezour dimoun pe demann dua pou vinn kouma zot. Kan nou dir, "Ihdina sirat al-mustaqim", gid nou ver le semin drwa. Sirat al-mustaqim, se ki bann? Se bann ki Allah subhanahu wa ta'ala dekrir zot dan Sourah 4, Sourah Nisa, kan li dir, "Minan nabiyyina, was-siddiqina, wash-shuhada, was-salihin." Minan nabiyyina, parmi bann profet. Was-siddiqin, bann veridik. Wash-shuhada, bann martir. Was-salihin. Kat kategori dimoun ki toulezour dimoun pe demann dua pou vinn kouma zot. Sa bann ibadi salihin. Sulaiman alayhis salam pe demann dua la pou li vinn koumsa. O Sulaiman, twa, malgre ki to ena tou sa faver Allah la lor twa, e kan linn dir sa, kan linn tann sa fourmi la koze. Ser frer, ser, kan eski mo'nn deza demann Allah dua, "O Allah, fer mwa vinn parmi to bann bon serviter"? Ou kone sa moman ki mo trouv mwa fini fer Esha, mo'nn fer enn leson, mo pe al la. Ou krwar kapav vinn kikenn pli bon ki mwa la? Letan mo pe ale, pa gard pe krwar, ou dire Seytan gagn zis mousalli sa, imam Seytan pa zwe li. Enn fos persepsion sa, hein? Sa enn imam sa, sa li mont lor mimbar. Sa li imam Seytan, krwar sa ou. Si mousalli, Seytan ki'nn fer siziem vinn ar li, be ar imam la, Seytan ki ena PhD vinn ar li, lerla. Lor sakenn so nivo, pa krwar ki ena enn pli bon ki so kamarad la. Si Sulaiman alayhi salam, li ankor, malgre li ena tou sa faver, li ankor pe demann Allah, "O Allah, fer mwa vinn parmi to bann bon serviter. Pitie mwa." Kan dernie fwa mo'nn fer sa kalite dua la? Dan Soura Al-Ahqaf, inn fer nou fer dua la pou nou bann paran, pou nou konn amenn labalans. Isi, nou fer sa dua la pou tou bann faver ki Allah finn fer lor nou. Ser frer, ser, la dernie fwa nou ti aret kan Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou konn lor etap ki Sulaiman alayhi salam, li koz avek so bann dimoun ki alantour, kan li demann zot kisannla, "Ya ayyuhal mala'u ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin." O mo bann dimoun ki alantour de mwa, kisannla parmi zot kapav amenn so tronn avan ki li retourn ver mwa ek lasoumision? Vedir, kouma nou dir, alhamdulillah, li pe servi lemo muslimin parski li kone kan bannla pou vini, pa pou kapav. Pa pou kapav. Ok. Nou pran premie ki reponn. Qala ifritun minal jinn. Ifrit, se enn parmi bann kategori de bann jinn. E alhamdulillah, dernie fwa nou ti explik diferans ant jinn ek shaytan. Enn ladan dir koumsa, "Mo pou amenn li ver twa, qabla an taquma min maqamik, wa inni alayhi laqawiyyun amin." Mo pou amenn tronn la ver twa avan ki to terminn sa majlis la e to leve to ale. Avan sa. Mazinn distans ki ena ant Sham avek Yemen. 2 mwa vwayaz ale, 2 mwa vwayaz retourne. To koze pandan enn trantenn de minit, 40 minit, to fini, to leve, mo fini amenn tronn la la. E aster, enn tronn, li pa zis enn sez. Li ena so bann ornman avek li, so bann bizou ki apandan. Se pou sa li dir, "Laqawi, mo for, mo pou kapav lev li vini, amin, e et sir, kouma mo lev li laba, mo pou amenn li parey, pa pou mank enn bout batana ladan. Mo pou vey tou." Parski kouma nou dir, ou kone, letan on dire, nou pran sa dekti la, nou pe ale, nou pe amenn laba, letan enn tonbe. Ayo, enn inn tonbe, pous li dan kwin, pous li dan kwin. Be, komie to ti pran laba, to ti amenn sa laba parey la. Sa enn ki'nn tonbe la la, so hak ti pou al laba sa. Pa tonbe, pa'nn dir al pran li pou zet li sa. Lakoz sa, li'nn dir, "Mwa, amin." Vedir kouma mo pou pran li dan Yemen, mo pou amenn li koumsamem dan Sham. Ok. Apartir de la, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, aya 30, "Qala alladhi indahu ilmun minal kitab." Enn selwi ki ena lakonesans konsernan le liv. "Ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk." Mo amenn sa tronn la ver twa avan mem ki to lizie bese. Ofet, si nou tradir li literalman, vedir batman lizie, nou pou explik li, ofet, ki li'nn dir li la. On dire li'nn koz enn tigit lor vites, plis ki lot la la so vites. Li kontigne e li dir, kan nou pe dir li la, ayat la kontigne, "Falamma ra'ahu mustaqirran indahu", e kan li trouv li, mustaqirran, al-istiqrar vedir enn kiksoz ki, kouma dir, inn pike. Al-istiqrar, se enn kiksoz ki inn reste, on dire li'nn ankre ladan, li'nn ankre, li la la, pa pou kapav tire aster. "Falamma ra'ahu mustaqirran indahu." E kan li'nn trouv li opre de li, premie li la refer ver kisannla? Ver tronn la. Deziem li la refer a kisannla? Li refer a Suleyman alayhi salam. E kan li'nn trouv tronn la opre de Suleyman, vedir kan Suleyman trouv tronn la, vedir tronn la inn vini, wi, non? Tronn la inn vini, frer. Tronn la inn vini. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي. Li dir sa enn lot faver Allah alor. Kone si nou pran depi le debi, nou get komie Daoud alayhi salam ek so garson, zot res remersie Allah. Zot res remersie Allah. Kone, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe tann sa sahaba la lir, li dir li koumsa, sertennman to finn gagn enn de bann instriman de Daoud alayhi salam, so lagorz. So lagorz. Mazinn ou kan li pe lir, kan li pe lir Zabour, montagn lir ar li, zwazo vini fer tasbih ar li. Al konpran ki kalite lavwa li ti ena. Me bann dimoun ki exist lor later sa, hein? Bann dimoun ki exist lor later la. Malgre li lerwa, li profet, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, meyer roza, se roza de Daoud alayhi salam, li ti pe gard enn zour, li kit enn zour. Li gard enn zour, li kit enn zour. Oh, malgre to enn profet, to'nn gagn dounia, to'nn gagn axirat. Koumsa to pe apiye dan ibadat la. La, nou pe al konpran, ena enn kiksoz ki apel gagn faver Allah, ena enn kiksoz ki apel remersie Allah par labous, alhamdulillah, ena enn kiksoz ki apel remersie Allah par tou bann manm lekor. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe debout, e so madam Aisha radiyallahu anha dir, "Ya Rasoulallah, to pe al debout, to pe al fer swalat ki Allah subhanahu wa ta'ala fini pardonn tou." Li get so madam, ki li dir li? "Afala akuna abdan shakura?" Be mo pa vinn enn serviter rekonesan? So rekonesans anver Allah fer li debout dan aswar ziska so lipie anfle. Sa rekonesans. So rekonesans laba fer li gard enn zour roza, kit enn zour, gard enn zour, kit enn zour. Sa larekonesans. Pa le remersiman direkteman la. Le remersiman, li pou vinn atraver ibadat la ankor plis. Parski kifer, si enn dimoun pa rekonet, kouma li pou remersie? Li pa rekonet. Li'nn dir ou vini 10 er, li vinn 11 er mwin 15. Premie kiksoz ki li vini, li dir ou, "E sorry, mo'nn al bloke enn kout." Me li pa resi dir ou, "E mo remersie twa, to'nn atann mwa selman." Parski li pa'nn rekonet ki ou'nn atann dan vid 45 minit. Li pa'nn rekonet sa ki li pou remersie ou. Si letan li vini 11 er mwin 15, li vini, "Tene, premie kiksoz, mo remersie twa, to'nn atann mwa. Ofet, mo'nn al bloke, mo'nn gagn tar." Be, kifer nou pa tann sa? Parski an premie, li pa'nn rekonet ki ou'nn atann li 45 minit, li rekonet so retar la, li. Kouma ou atann ase li pou remersie ou, ou'nn atann dan vid 45 minit? Ya ou vini. Lakoz sa ki larekonesans vinn avan remersiman. Fode mo resi rekonet aster. Aster Ibn Qayyim rahimahullah, li dir ou, kan enn dimoun li rekonet faver Allah, li remersie, li remersie li. Be sa rekonesans la mem deza enn faver Allah sa. Parski pa tou dimoun ki rekonet faver Allah. Li bizin remersie Allah pou sa rekonesans la aster. Kan enn dimoun, li al rekonet faver ki Allah inn fer lor li, li pou remersie Allah la. Me avan li remersie Allah, parski li pou remersie Allah pou faver la, be pou rekonesans la, Allah inn swazir twa pou rekonet ki li'nn fer. Sa si pa tou dimoun ki gagn. Sa si enn lot faver. Remersie li pou sannla. Letan gete aster, pou sak remersiman, nou ena enn lot remersiman pou fer, wi, non. Sa se parol Ibn Qayyim rahimahullah, dan Kitabul Fawaid. Li dir ki sak remersiman, ena enn lot remersiman parski Allah inn swazir nou pou remersie li. Remersie li aster. To'nn swazir mwa pou remersie twa, wallah. Be, si nou gagn komie lavi, komie nou pou kapav remersie li? Nou pou kapav? Se pou sa ki premie reaksion de Suleyman alayhi salam, li dir, "Hadha min fadli Rabbi." Sa se faver Allah lor mwa. Me pou azordi, ser frer, ser, sa ki avek nou, se zis sa koumansman la. Qala alladhi indahu ilmun min al-kitab. Celui ki ena lakonesans depi leliv. Min al-kitab isi, se al-muktasib min al-kitab. Vedir li'nn gagn sa depi leliv. Li'nn gagn sa. E leliv isi, se pa Zabour direkteman, kouma Ibn Ashur rahimahullah li amene, me li amene, se depi lasazes. Ki konesans? Ki konesans ou panse kapav vinn amenn li la? Pou li resi fer sa? Ser frer, ser, an premie, sa ki dir sa la, se enn dimoun sa, li pa enn djinn non. Enn dimoun ki koze la. Laba, se ti enn djinn. Enn djinn, nou dir, ok, nou pe konpran, Allah inn kre li kouma, isi la, se enn dimoun ki koze la. Kouma Ibn Abbas radiyallahu anhu dir nou, se limem ki ti pe ekrir kan Suleyman alayhis salam koze. Enn dimoun ki koze deziem la la. Qala alladhi indahu ilmun min al-kitab, se enn dimoun. Malgre ki ena enn parol ki dir se Jibril alayhis salam oubien Suleyman alayhis salam, me li reste ki tou bann savan dakor, se enn personn ki'nn koze sa ler la, enn personn parmi bann ki ti ansam avek Suleyman alayhis salam. E Ibn Abbas radiyallahu anhu amenn so nom e li dir se limem ki ti pe ekrir dan lepok Suleyman alayhis salam. Enn dimoun? Wi, enn dimoun. Kouma li'nn fer sa alor? Li pa enn kastet sinwa la, hein? Sa bout la mem ki mo pa resi sot sa etap la la, mwa. Mo'nn etone par enn djinn inn dir sa koze la. Qabla an taquma min maqamik. Ok, sa deziem la, se enn dimoun. Li challenge ki li mete, li dir, mo amenn sa ver twa, qabla an yartadda ilayka tarfuk. Tarf, se lizie, on dirait, lor distans lizie. On dirait absoliman, kouma dir, li, to lev to lizie, to get ziska kot to lizie kapav ale. Dorizon, answit rebes li. Mo amenn tronn la la. Sa ki li'nn dir li la. To net lev to regar kot pli lwin li kapav ale. Rebes regar la devan twa. Mo met sa tronn la kot twa la. Sa ki li'nn dir li la. Ser frer, ser, tronn la la. Kouma sa dimoun la kapav fer sa? Pou enn moman, bliye tou. Bliye tou. Si enn djinn inn kapav fer sa, ou konn larepons la, hein? Nou pa'nn vinn la pou fer jeu de mots. Ou konn larepons. Me pou enn moman ranforsi ou lafwa, ou krwayans, ou iman, dan kisannla? Dan Allah. Dan Allah. Si enn djinn pe dir li kapav fer sa, kisannla kapav fer pli vit ki li? Se Allah. Be sa dimoun la, se kisannla? Sa dimoun la, se enn kikenn ki konn kapasite Allah. Ser frer, ser, ofet sa ler la, li'nn zis fer dwa. Allah inn amenn sa pou li. Li'nn zis fer dwa. Bann mufassirin, kan explik sa, zot dir, li finn demann Allah bi ismillahil a'zam, par Allah so bann pli gran nom, alladhi idha du'iya bihi ajab. Bann nom ki kan ou demann li par sa bann nom la, li donn ou deswit. Bann nom kan ou fer sou'ila, ou demann li, toutswit li reponn sa ki ou'nn demande. Sa dimoun la konn sa li. Lakoz sa li'nn aksepte pran sa challenge la, li fer dwa sa ler la, Allah amenn sa la. Sa ki vinn leson la la. Pa les mwa etone par aksion lezot, etone par mo Rab. Etone par selwi ki'nn kre sa ki'nn dir sa la. Kouma nou dir? Ou kone letan lontan, mo get enn portab, mo get enn computer, enn C64, sa groser la, letan ou get so Commodore, so lekran ki groser ete. Azordi, letan mo get enn laptop, letan mo get portab, letan mo get, ok. Me kifer to pe etone avek lateknolozi? To pa etone ar selwi ki'nn kre insan la, inn met sa dan so lespri. Kifer sa? Kone parmi bann sazes ki ena, kan nou get listwar Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan nou pe dir listwar isi, se pa so biografi, me nou get so sira. Me ki diferans li fer la? Ou kone kan ou get so biografi, ou trouve li'nn pran nesans dan Makka, so papa ti fini desede, so mama desede a laz de 6 an, li'nn grandi. Sa ou pe al lor so biografi, ou fini ziska laz 63 an. Me kan ou fer so sira, sara yasiru. Sara yasiru, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Qul siru fil ard." Vwayaze lor later. De la nou gagn lemo as-sira an-nabawi. Vedir vwayaz ar li kan ou pe lir sa. Vedir dan sa lepok la, ou fer koumadir ou ti la. Ou al ansam avek li. Kan dir ou kouma sira an-nabawi, vedir ou vwayaz ansam avek profet la dan so lavi. Letan ou al aprann ki li'nn pran nesans antan ki enn orfelin. Kisannla ki donn lavi, lamor? Allah. Me o Allah, kifer to'nn swazir selwi ki to pli kontan pou fer li pran nesans orfelin? Vedir orfelin bizin enn valer alor. La mo koumans rant dan listwar. Letan mo gid mo zanfan pou mo gagn trankilite ar li, depi laz 3 an, li gagn tablet. Si mo ti kapav fer so bibron vinn enn tablet, mo donn li. Ou a dire mo zanfan grandi ek teknolozi. Dan so ber, li pez bouton, leve, li pas anba, li ale. Sitan ou a dire mo update. Li plore, mo tande dan lasam. Ok. Vedir laz 7 an, to bizin rod enn teknolozi enn tigit pli avanse pou li. Laz 12 an, 15 an, ou trouv li gagn so laptop, gagn so tablet dan lekol. Li pe grandi ek lateknolozi. Me selman kan nou get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, de kot sa li'nn grandi? Lor dezer. Lor dezer ki ou trouve? Pena nanye lor dezer. Lakaz mem kan mo rantre, ki pena nanye pou ki'nn kwi la, kouma dir lor dezer sa. To'nn mal konpran alor. Parski lor dezer ena tou kiksoz natirel. To pou trouv sa lesiel la. To pou trouv sa niaz la. To pou trouv lalinn, to pou trouv soley. To pou trouv sa tanpet la kan li leve. To pou trouv sa disab la. Se tou kiksoz natirel. Ena enn kreater deryer la, wi, non? Ena enn kreater deryer la. To lavi pa amenn twa pou trouv sa ki ena de natir aster. To lavi amenn twa pou trouv zis sa ki artifisiel. Lakoz sa, kan to rant dan lakaz, to pa pe trouv nanye azordi. To trouv lakaz la kouma enn dezer. Ofet, dezer ena boukou kiksoz. Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn fer so profet, selwi ki li pli kontan, grandi lor dezer. Parski zot grandi avek lanatir. Pou ki demin, sa kre bann pwin dinterogasion o fon de zot. Ena enn kreater deryer sa, deryer sa natir la. Kisannla sa? Mo trouv lalinn inn ale, soley vini. Mo trouv sa niaz la kouma pe ale. E non pa mo trouv kan mo pez bouton, mo pez bouton. E toulekan kouma mo pez enter, mo gagn kas la top up vinn lor mo portab. Me to pe etone ek lateknolozi. To pe etone lateknolozi. Lakoz sa nou pe krwar aster kan nou fer dwa, kouma dir nou pe fer ATM. Kouma mo met mo kod, mo met komie kas mo bizin, kas la vinn anplas. Be o Allah, mo fek dimann twa, pa ATM, ha? Li pa sorti dwa la, dwa li pa koumsa. Nou lavi vinn koumsa zordi. Nou gagn kiksoz ki nou gagn, ki nou pe rode. Donk, kan nou koumans fer zefor dan ibadat Allah, li pa vinn koumsa. Nou koumans trouv nou dekouraze, nou koumans kile. Ofet, nou pe viv dan sa lemond artifisiel la. Li les nou anporte. Me ofet, kote din, Allah subhanahu wa ta'ala, li amenn sa rapel la ver nou. Si enn djinn inn kapav dir sa, be get lakonesans ki ete alor. Lakonesans se kwa? Par ki sa djinn la inn termine? Li'nn dir, "Inni wa inni laqawiyyun." Mo for. Li'nn koz lor so lafors. Isi ki'nn koze, se lakonesans. Pou montre nou ki lakonesans kapav ranvers lafors, wi, non? Lakonesans ranvers lafors. To kapav for, me enn kikenn ki pli for ki twa, se enn kikenn ki ena lakonesans. Sa ayat la montre nou. Laba, li'nn servi so lafors pou li gagn akseptasion. Isi, Allah subhanahu wa ta'ala koumans par dimoun la so konesans avan. La, dan ayat avan, Allah subhanahu wa ta'ala terminn par so lafors. Me Allah subhanahu wa ta'ala koumans par lakonesans. Qala alladhina indahu ilmun minal kitab. De la, kan mo lir sa ayat la, mo fini, be si ena konesans, li bizin fer plis ki twa alor. Pou sa dimoun la resi konpran ki lakonesans, li ranvers lafors. Se pou sa ki nou trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou fer hijra dan enn lepok ki ena enn Omar radiyallahu anhu. Dan enn lepok ki bannla dir selwi ki amenn Muhammad sallallahu alayhi wa sallam vivan oubien mor, li gagn 100 samo. Kone ki ete sa 100 samo? A set epok la, samo se kwa? Samo se samem mo mwayin transpor. Se samem mwa mo transpor. Se samem mo manze, si enn samel ladan mo gagn mo dile. On dirait li all in one. Dan li koumsa, ou pa gagn enn, ou gagn 100. Zis ou amenn Muhammad ar zot. Oubien ou donn enn informasion kot li ete. Ou ena pou kit Makka pou al Madina. Ou ena de konpagnon parmi ou bann konpagnon, enn apel Abu Bakr radiyallahu anh, enn apel Omar radiyallahu anh. Sa ki Abu Bakr radiyallahu anh la, kan ou get li, ou lir so bann deskripsion, parmi bann kiksoz ki finn atir ou latansion, se ki li meg. Sa ki apel Omar radiyallahu anh la, kan ou pou lir so deskripsion, ou fini trouve ki kouma li'nn anbras Lislam, bann sahaba inn koumans fer namaz kot Kaaba, inn aret per bann la. Li pankor vini la, zis inn gagn nouvel. Omar inn anbras Lislam, ale nou fer namaz okler alor. Kone pa pou kapav fer nou nanye la. Ou ena pou fer hijra, kisannla ki ou swazir ant sa de la? Nou swazir lafors, nou. Mo swazir enn Omar. Me Allah subhanahu wa ta'ala, kisannla ki'nn swazire? Li'nn swazir Abu Bakr radiyallahu anh. Lakonesans. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, si nou pran iman Abu Bakr radiyallahu anhu, nou met dan balans, e nou pran leres oumma so iman, nou met dan balans. Bliye pou nou. Bliye pou nou. Mazinn ou dan sa lepok la, ki bann dimoun ki ena. Pou kisannla so iman pez pli lour? Get ki Allah inn gete. Allah subhanahu wa ta'ala finn get koumsa. Isi, Allah subhanahu wa ta'ala amenn li. قال الذين عنده علم من الكتاب, lakonesans fer li konn so Rob se kisannla. Ismullahul A'zam, pou nou termine, ser frer, ser. Imam Ibn Hajar rahimahullah, li amenn 14 parol lor la. 14. Ki bann nom Allah ki pli gran? Parski Allah subhanahu wa ta'ala, so bann nom an zeneral, tou so nom. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, dan kat plas dan Koran, limem li dir nou, "ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها." E Allah subhanahu wa ta'ala, bann nom pli parfe, bann nom pli bon, bann nom pli zoli. Donk, fer dua atraver sa bann nom la. Donk, pou ninport ki nom ou demann li. Me selman dan hadith Buraida, Abdullah ibn Buraida radiyallahu anh, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa trouv enn dimoun rant dan masjid e li lir, "اللهم إني أسألك." O Allah, sertennman mo demann twa, "بأني أشهد أنك", kan sertennman mwa mo temwagn ki twa, "أنت الله لا إله إلا أنت." Tomem Allah ki pena okenn ilah exsepte twa. Al-Ahad, to inik. As-Samad, to As-Samad, لم يلد ولم يولد. Ni to finn donn nesans, ni to finn et anfante. Letan li finn dir sa bann parol la, letan li fini fer namaz, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get li, dir li koumsa, sertennman to'nn demann Allah par so bann pli gran nom. Si to demann li par sa bann nom la, zame Allah pou refiz twa. Sa bann fraz ki to'nn servi la la, kan to fer dua ar sa, Allah zame refiz twa. De la, bann savan amenn ki parol ki sa personn la finn servi kan li'nn fer sa dua la pou sa tronn la inn vinn la. Ena hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, Ismullahul A'zam, dan Souratul Baqara, dan Soura Al Imran ek dan Soura Taha. Se ki nom? Dan Souratul Baqara, dan Ayatul Kursi, الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Dan Souratul Al Imran, se kan nou koumanse Alif Lam Mim, الله لا إله إلا هو الحي القيوم. E dan Soura Taha, Soura 20, وعنت الوجوه للحي القيوم. Donk, se le nom Al-Hayy ek Al-Qayyum. Kouma nou dir, ena 14 parol lor la. Ena parmi bann savan ki amenn, se le nom Allah limem. Me kwa ki l an swa, tou bann nom Allah se bann gran nom. Sa bann nom la finn pa pou amenn diferans ant bann lezot nom, me pou fer nou kone ki si to'nn konn Allah, e dan sa moman la to'nn servi le nom propis ki bizin, kone Allah zame pou refiz twa. Allah zame pou refiz twa. Donk, met li kler, ser frer, enn djinn inn dir li pou amenn avan to leve, ek enn dimoun dir, mwa, mo amenn li avan to lev to regar, to rebes li. Ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala dir, فلما رآه مستقرا عنده. E kan li trouv tronn la opre de li, vedir vremem tronn la inn vini, wi, non? tronn la inn vini, e inshallah lot semenn nou kontign avek sa bout la. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.